Tänase tunni teema on meil siin klassis õppida omnivil robotit ja täpsemalt öeldes siis seda, et kuidas panna robot otse sõitma ja samal ajal ümber oma asendi pöörlema. Tänase tunni ülesehitus on selline, et kõigepealt me räägime teooriast. Alguses ma selgitan neile tahvli peal Exceli ja jooniste abil, et kuidas moodi see roboti pöörlema panek toimib. Ja pärast seda poisid siis hakkavad välja mõtlema algoritmi, kuidas siis robot programmeerida ja tööle panna. Tänase tunni lõpetuseks poisid on aru saanud liikumisülesandest ja sellest, kuidas moodi on võimalik panna, kuidas mitme nurga arvutuse koosmõjul on võimalik panna robot väga eriskummalisi asju tegema. Me kasutame täna Lego Mindstorms roboti platvormi ja lisaks kasutame ka Tetrixi platvormi, kus meil on üks robot. Interaktiivsed tahvlid kasutame me hästi aktiivselt siin klassis ja me kasutame seda selleks, et saaks võtta alla kas näiteks mõne Exceli programmi, mille peal ma saan näidata, analüüsida ja suunata nende fookust millelegi olulisele või siis võtta näiteks alla programmikood ja selle programmikoodi juures juhtida nende fookust ja näidata, kuidas moodi see programmi algoritm töötab. Robootika on hästi lai ala ja just see tõttu, et robootika hõlmab endas väga paljusid erinevaid aineid, mida noored õpivad, näiteks matemaatika, füüsika, ehitus, programmeerimine, et kõik see on, kõik need on need ained, mida nad koolitundides õpivad ja siin me haarame selle üheks tervikuks ja moodustame kokku roboti, mis siis hakkab midagi nutikat tegema. Päris kindlasti saab selle kohta öelda, et see on uus meetod või uus väljakutse noortele, sest kui nad õpivad koolis lihtsalt tahvli peal trigonomeetriat tundma, siis see jääb kindlasti kuivaks ja ei seostu reaalse maailmaga, aga täna me näitame seda, kuidas moodi reaalselt siinuse ja koossiinuse abil on võimalik robot liikuma panna. Õpetaja saab väga palju kasu sellest, et õpetaja teab teatud kindlaid asju, kuidas tema seda lahendaks mingisugust ülesannet. Aga õpilastelt tulevad väga omapärased, isikupärased ja väga geniaalsed lahendused võivad tulla. Ja läbi nende selliste lahenduste saab ka õpetaja näha, et ahaa, niimoodi saab ka. Et tegelikult toimub selline kahepoolne õppim, õpilase ja õpetaja vahel. Ja see on selline pidev protsess. Täna me programmeerisime omnivili roboteid, millel on siis sellised erilised rattad, millega saab iga suunas sõita peale väljardud üles ja alla. Robotika teeb küll matemaatikat palju huvitavamaks ja kergemaks. Näiteks täna me õppisime klassis Pythagorase teoreemi ja see oli mul päris kerge, kuna me olime seda õppinud robotikas paar aastat tagasi. Ma arvan, et lastele meeldib ise mõelda. Siis see on kindlasti mõjutanud neid otsused, et me julgesime sisse võtta programmeerimise, me julgeme tegeleda tehnoloogiliste protsessidega, me julgesime võtta riski viia õpetust arvutitesse ka aineõpetusi hästi palju. Et see näitab, et on õige otsus olnud, et selles suunas lihtsalt maailm liikub. Ja mina arvan, et robootika on väga lahe ja ma soovitan teile, kes te vähegi võib-olla isegi pelgate selle õpetamist, siis igal juhul ma soovitan teil sellega tegeleda ja kui te olete sinna oma näppu annud, siis te ka sinna jääte, seepärast, et see on väga lahe ja sellega saate te pikalt tegutseda.